Yo^su^waa 322 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv, 13 zaang. Nzaangc jieqv maiv gaengh duqv nzaeng nyei deic-bung. Yo^su^waa nyei hnyangx-jeiv hlang gox haic aqv. Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih nyei hnyangx-jeiv hlang gox haic aqv. Oix zuqc nzaeng nyei deic-bung corc aengx maaih jangv nyei. Corc oix zuqc nzaeng nyei deic-bung maaih Fi^li^saa^die Mienh caux Gesu Mienh nyei yietc zungv deic-bung. Yiem I^yipv Deic-Bung nyei dong bung maengx Si^honx ndaaih mingh baqv bung maengx taux E^ko^lo Zingh nyei gapv-jaaix yietc zungv funx benx Kaa^naa^an Mienh nyei deic-bung. Gunv Fi^li^saa^die Mienh wuov deix biaa dauh domh jien yiem Gaa^saa Zingh, Atc^ndotc Zingh, Atc^ke^lo Zingh, Lon Zingh, Gatc Zingh, E^ko^lon Zingh, yaac maaih Apc Win Mienh nyei deic-bung. Se naamh bung maengx Kaa^naa^an Mienh nyei yietc zungv deic-bung caux Sai^ndorn Mienh nyei deic-bung yiem Mi^aa^laa mingh taux Apc^fekc Zingh aengx mingh taux Aa^mo^lai Mienh nyei gapv-jaaix. Yaac maaih Ge^mbaa^mban Mienh nyei deic-bung caux mingh dong bung maengx yietc zungv Le^mbaa^norn Deic, yiem He^mon Mbong-juoqv, Mbaa^an^gatc Mungv mingh taux bieqc Haamatv Zingh nyei dorngx. Mbong-aiv dorngx nyei yietc zungv mienh yiem Le^mbaa^norn Geh mingh taux Mitv^le^fotv Maa^nie, Sai^ndorn nyei yietc zungv mienh. Yie gan oix yiem I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx zunc ninh mbuo cuotv mingh gunv ziux yie paaiv ziangx meih zorqv naaiv deix ndau bun nqoi benx I^saa^laa^en Mienh nzipc nyei buonc. Ih zanc meih oix zuqc paaiv naaiv deix ndau bun nqoi naaiv deix nduoh fingx caux Maa^natv^se Ndaan Fingx benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Nzaangc-jieqv. Paaiv bun Maa^natv^se, Lu^mben caux Gatc Fingx nyei buonc ndau. Da'betv yiemc. Zengc wuov deix Maa^natv^se Ndaan Fingx caux Lu^mben Fingx caux Gatc Fingx nzipc nyei ndau yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx ziux Ziouv nyei bou, Mose, paaiv bun ninh mbuo nyei buonc. Da'juov yiemc. Maaih yiem Aa^non Horngz hlen nyei Aa^lo^e Zingh caux horngz gu'nyuoz nyei zingh, liemh Mi^nde^mbaa yietc zungv ndau-baengh mingh taux Ndi^mon Zingh. Yaac maaih yiem He^mbon Zingh gunv Aa^mo^lai Mienh wuov dauh Si^honx Hungh nyei norm-norm zingh mingh taux Aa^motv Mienh nyei gapv-jaaix. Yaac maaih Gi^le^aatc Deic caux Ge^so Mienh caux Maa^aa^kaa Mienh nyei deic, liemh He^mbon Mienh, He^mbon Mbong yietc zungv caux Mbaa^sen Deic yietc zungv mingh taux Saa^le^kaa Mungv. Aengx maaih Mbaa^sen Deic nyei Okc Hungh gunv nyei ziangh norm guoqv. Ninh yiem Atc^taa^lotv Zingh caux E^nden I Zingh gunv Le^faa^im Mienh kungx zengc ninh ganh nduqc dauh hnangv. Naaiv deix mienh yietc zungv Mose mborqv hingh aengx zunc ninh mbuo cuotv nzengc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh maiv zunc Ge^su Mienh caux Maa^aa^kaa Mienh cuotv. Ge^su Mienh, Maa^aa^kaa Mienh ziouc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx taux ih jaax hnoi. Tov guangc zuiz. Mv baac Mose maiv paaiv ndau bun Lewi fingx zoux ninh mbuo nzipc nyei buonc. Ninh mbuo nzipc nyei buonc se longc douz buov ziec fongc horc bun Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei ga'naaiv, hnangv Ziouv caux ninh mbuo laengz jiex nyei waac nor. 15. Mose ziux Lu^mben Fingx nyei bungx-buonc paaiv ndau benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. 16. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix se yiem Aa^non Horngz hlen nyei Aa^lo^e Zingh caux yiem horngz gu'nyuoz nyei zingh caux weih gormx Me^nde^mbaa Zingh nyei ndau-baengh. 17. Liemh He^mbon Zingh caux yiem He^mbon ndau-baengh nyei norm-norm zingh, Nde^mbon Zingh, Mbaa^motv, Mbaa^an Zingh caux Mbetc^mbaa^en Mi^on Zingh. 18. Yaac maaih Yaahatc Zingh, Ke^nde^matv Zingh, caux Me^faa^atc Zingh. 19. Maaih Ki^li^yaa^taa^im, Sipv^maa, caux yiem wuov norm horngz nyei mbong-aiv, Nze^e^litv^saa^haa Zingh. 20. Aengx maaih Mbetc^mbe^o, Mbipv^gaa Mbong faaux jiex nyei dorngx caux Mbetc^ye^si^metv Zingh. 21. Se yiem wuov norm dorngx nyei ndau-baengh nyei yietc zungv zingh caux Aa^maa^lai Mienh nyei Si^hon Hungh yiem Hitv^mbon Zingh gunv nyei yietc zungv guoqv. Mose mborqv hingh ninh liemh Mi^ndien Fingx nyei bieiv zeiv, Ewai, Ewi, Lekim, Su^aa, Hu^aa caux Le^mbaa. Naaiv deix bieiv zeiv zinh ndaangc yiem wuov norm deic-bung. Suiv, guei Si^hon Hungh gunv. 22. I^saa^laa^en Mienh longc nzuqc ndaauv daix mienh wuov zanc, liemh Mbe^o nyei dorn wuov dauh maengc mienh, Mbaa^laa^am, yaac zuqc caux jienv daix daic. 23, Lu^mben Fingx nyei deic-bung fai bung maengx nyei gapv-jaaix se Jor^ndaen Ndaaih. Naaiv deix zingh caux laangz benx Lu^mben Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nzipc nyei buonc. 24, Mose ziux Gatc Fingx nyei bung-buonc paaiv ndau benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. 25, ninh mbuo nyei deic-bung yiem Yaa^se Mungv caux Gi^le^aatc Deic nyei norm-norm zingh, liemh Aamotv Mienh nyei yietc buonc deic-bung mingh taux Lapc^mbaa Zingh, dong bung maengx Aa^lo^e Zingh. 26, ninh mbuo nyei gapv-jaaix yaac yiem He^mbon Zingh mingh taux Laa^matv Mitv^mbe Mungv caux Mbe^tu^min Mungv, yaac yiem Maa^haa^naa^im Mungv mingh taux Nde^mbi Zingh nyei gapv-jaaix. 27, yaac maaih horngz gu'nyuoz nyei Mbetc^haa^lim, Haa^lim Mungv, Mbetc^nie^laa Mungv, Sukokc Mungv, Saa^fong caux He^mbon Zingh nyei Si^honx Hungh nyei guoqv zengc njiec nyei deic-bung fai bung nyei gapv-jaaix se Jor^ndaen Ndaaih yaac gan jienv ndaaih mingh baqv bung taux Kin^ne^letv Koiv-Dorn wuov ndiev wuonc. 28, naaiv deix zingh caux laangz benx Gatc Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nzipc nyei buonc. 29, Mose yaac zorqv nzipc nyei buonc ndau bun Maa^natv^se Ndaan Fingx, ziux Maa^natv^se Ndaan Fingx nyei bung-buonc paaiv bun nqoi. 30, ninh mbuo nyei gapv-jaaix yiem Maa^haa^naa^im Zingh weih gormx yietc zungv Mbaa^sen Deic se dongh Mbaa^sen Deic nyei Okc Hungh nyei yietc zungv guoqv yiem. Mbaa^sen Deic yaac maaih Jaa^i nyei 60 norm laangz. 31. Aengx maaih yietc buonc Gi^le^aatc Deic caux Atc^taa^latv caux E^nden i, se guei Mbaa^sen Deic nyei okc-hungh nyei domh zingh. Naaiv deix zingh paaiv bun Maa^natv^se nyei dorn, Maa^ki nyei zeiv-fun, se bun yietc buonc Maa^ki Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. 32. Naaiv se Mose yiem Mo^apc Ndau-Baengh, Jor^ndaen Ndaaih caux Ye^li^ko Zingh nyei dong bung maengx paaiv bun mienh nzipc nyei buonc. 33. Mv baac Mose maiv paaiv nzipc nyei buonc bun Lewi Fingx. Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, se ninh mbuo nzipc nyei buonc. Ziux Ziouv mbuox jiex ninh mbuo nyei waac. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc, longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv doqc dorngc norm baav mv baac daauh nzunc dorngc se dih nzunc wuov zuqc mi'aqv. Tov meih mbuo mv dungx nqemh, zunc jienv zimh jienv mingh mbuo cingx daaih haih duqv naaiv diuh gouv, duqv naaiv norm fuqv, duqv naaiv norm en. Tin-Hungh njaaux mbuo yiem naaiv Ging-Sou waac dorh mbuo, tengx mbuo oc. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc.